Ia, malo foi le soifua i lau Afioga i le Tausala, ia aemaise foi le Susuga i le Aoao ia Tavai, Malo soifua. ia ma le tatou polokalame i lenei taeao. Ia e a le faafogafoga mai a si tatou atunuu so o se vaipanoa o lo o oo atu i ai le tatou polokalame, ia i le tapuaiga foi a mai mauga tetele seia oo i mauga iti, ia nai tamā ma nai tinā matutua, ia aemaise foi le faanonogamanu o le aufaigaluega totofi a le Atua. Malo le soifua. Faafetai tele mo le taimi lenei taeao, lau Afioga i le Konesula. Malo foi le taumatai aua tiute ma faiva o lo o feagai i lea aso ma lea aso. Ailoga se mea leaga le lua o tusifolau e i ai le tagata lau Afioga i le Konesula. Ou te iloa e lava lou silafia, o le uiga o le tala foi lea latou o lo o i ai tusifolau Niu Sila. Ia, aua a i ai lava le tusifolau Samoa e tau le apalaia se exemption stamp foi lele e malaga one way ai. Ia, ka iloa, o le a sou silafia i lea tulaga? Faafetai lava Tavai, e taua ia o le faafesili mai i le taua o lou i ai pea o lou tusifolau Samoa. A toatele lava mamalu o le atunuu o lo o autovaa mai e talosaga pea a latou tusifolau Samoa e ui o lo o ua citizen Niu Sila ma i ai tusifolau Niu Sila. O le taua o le tusifolau Samoa, e te alu e so o se taimi i Samoa i le one way ticket. I lo lou alu atu lou tusifolau Niu Sila e taofia mai oe le malae vaalele, ia ona o leai se exemption stamp e faataga ai ona e malaga i le one way ticket. A i ai foi la lou tusifolau Samoa, e te malaga ai i Samoa, ia e tele lava e aoga i Samoa i so o se mea e manaomia ai se faamaoniga o oe o le tagatanuu Samoa. Ia, ae a toe taliu mai i Niu Sila, ia, faaaoga lou tusifolau Niu Sila. Pei o tulaga ia e mafai ai ona e fealuai i le auala e tasi, le one way ticket, e taugofie mo le malaga i Samoa. E tele lava la ia faamanuiaga e maua i lou tusifolau pe a e alu foi i Samoa, tusifolau Samoa, e faaaogaina pe i ni mea e manaomia ai sou laisene avetaavale, tulaga faapena, o le falemai, pe a fia asiasi i le falemai tagata ma tapa ai se faamaoniga, ia, a o lo o i ai tusifolau Samoa e faigofie ai feuiaiga. O le taua lena o le i ai pea o lou tusifolau Samoa. So e foliga mai la e pule lava le tagata latou, ia aua a i ai le tusifolau Samoa, so o se taimi e manao foi lele, a ala foi le passport Niu Sila, so o se taimi e alu ai i Samoa one way, ia faaaoga le passport Samoa e alu ai, ia a toe foi mai foi la, ia la foi ma faaaoga le passport Niu Sila. Ia, leai lava se faafitauli. Ioe, o le tulaga taua lena, e te le toe popole ai i le alu atu i le malae vaalele o taofia mai oe. Pau lava le isi mea e silasila i ai, ia tutusa igoa o tusifolau ia i luga o lau ticket, ina ia ia aua ne i i ai iga faakamupani o vaalele ia ina ia tutusa igoa. Ae a i ai lava lou tusifolau Samoa, ia e taua mo lou femalagaaiga agai i Samoa, ae foi mai foi la i Niu Sila, ia faaaoga lou tusifolau i Niu Sila. O tulaga lelei na e tusa ai ma le faafesili Tavai. E manu lea talatalanoa i tusifolau, ou te iloa e ese le tau o le tusifolau foi lea e vave manao i ai le tagata, ia ma le tusifolau o la e alu lava le umi o le process. Faamolemole Afemata. Ia, e i ai le eseesega, o le ala lea o le logologo puialii pea ma valuvalusia a le fau i ta polokalame Tavai i le mamalu o le atunuu, ina ia silasila totoa i ai, o lo o lelei pea ma le i expire lou tusifolau Samoa, ona e eseese tau. Afai lava o le process masani e te sau e faafou pe fai sou tusifolau tusa ai ma faatulagaina o aso, ia e 240 lava le tau masani. Ae afai e te vaai atu lou tusifolau ua expire ae te fia alu nei po o taeao, e taugata la, e 420 le tau. O le ala lena e tatau ona e silasila totoa i le vaaiga lelei o lou tusifolau, e le gata i le aso e maea ai, ia, Ae ne i te i foi ua le iloa, aua o tasi lena tulaga e umi la le process o le o le tusi folau ua le iloa, aua e lipoti i le Ofisa o Leoleo, ia faatoa aumai se lipoti o le Ofisa o Leoleo o lo o faasalalau ai i ina, ona o le puipuiga i le tusi folau ia aua ne i faaaogaina e se isi. Ia, e toe oo mai i le ofisa, ia faatoa faagasolo, ia ma e fai si taugata tavai, e taua tele lea tulaga. Ia. Manaia a le atunuu ma le faafofoga mai o le a maea le polokalame ona avatu foi lea o le telefoni a le Afioga i le Konesula ma lona ofisa e valaau ane i ai e lava ai le taimi e faamalamalama ai le tele o nai vaega ia aua foi le silafia o le atunuu. O lea e i ai nisi na fesili mo forms foi ia e apply ai sitiseni faamolemole a Afemata. Ea, o maua i ina le tatou ofisa pe ea? O lo o lo o i ai foi forms ia mo nai o tatou tamā ma tinā matutua lea ua agavaa mo le sitiseni o Niu Sila pei ona pasiaina. Ia, e susu mai lava i le ofisa, ia e maua ai foi le fesoasoani i le faatumuina, ia ma mea e manaomia ina ia faigofie ai ona talosaga le sitiseni o nai ou tuaa ua aulia tausaga ia mo latou sitiseni Niu Sila. O lo o i ai lava i le ofisa e tusa o le faafesili tavai. Malo faafetai. Afemata faamolemole se fesoasoani mai na ou maua i lipoti i le amataga o le vaiaso po o le faaiuga o le vaiaso na tea atu nei, o le suiga foi lea a Niu Sila mo latou ia malaga faavaitaimi mai. E le i logoina, e le i ai se consultation ma tatou i Samoa ina ia malaga mai nai o tatou tagata. Ua malamalama i suiga aemaise lava mea ia accommodations ma isi vaega o siitaga o vaega. Ea, ua maua se taimi e tau faamalamalama ai nai o tatou tagata o lo o tagata o lo o malaga mai i galuega faavaitaimi lea tulaga, faamolemole. Ia, o lo o i ai lava fesootaiga a le tatou Komesina o Faatauaiga, o ia lea o lo o vaaia ia le i le polokalame taua lea a tatou o galuega faavaitaimi. Ia, o lo o faamanino mai ai taiala e tusa ai ma tulaga, afai foi ua i ai ni suiga, ia o lo o silafia lava, aemaise la le tulaga lea o le toe faamatuu i tua i fono faavae o le filifiliga mai o tatou fanau ia malaga mai mo galuega faavaitaimi. Ia pei ua ave la i le fono faavae e lelei lena e silasila lelei ia aumai le tagata o lo o tautua i le nuu ma lelei le amio. Ia ona aumai foi lea faagasolo i le tatou ofisa i Apia ia faiga o visa ma tulaga faapena. O nai suiga la na o lo o faagasolo i le taimi nei. Ia aemaise la feagaiga ma tatou kamupani o lo o aumai ai le au faigaluega lea ina ia lelei mo mea o nofoaga e nonofo ai, aemaise foi o faiga faavae ma taiala ina ia faaitiitia ai ni faalavelave e ono tutupu aemaise lava i le o atu o tatou aiga faanoi mai tua ma tulaga faapena. Ia, o lo o ua malupuipui e nisi o faiga faavae o lo o i ai nei, ia, ina ia puipuia mai ai ma ia maua pea le saogalemu e nai tatou tagata. Ou te iloa o se mea lelei tele lau Afioga Afemata foi lele a o le i omai nai o tatou tagata ia galulue faavaitaimi i totonu o Niu Sila nei, ua malamalama lelei i aiaiga ina ia aua ne i i ai se se a foi se nunumi foi lele pe a taunuu mai i inei pe a pe a aemaise lava nai vaega na e saunoa i ai foi lele accommodations mea e nonofo ai, o latou totogi ia ma nisi o vaega. Ia, e moi lelei tavai, faafetai le faamanatu mai o le tulaga lea. O ae le i malaga mai le aufaigaluega, ua fai ia latou faatalanoaga i tulaga la ia o le konekarate, o tulaga uma o aiaiga o le malaga mai. E sa tau faaletonu le amataga maiga, ona na ona maua oso mai ae tao mai i nei i le kamupani. Ia na i ai lea o ni faaletonu aemaise le faia e aunoa ma le latou silafia, aemaise lava i tulaga tau totogi ma tulaga faapena. Ia o le taimi nei la, ua matua faamalamalama lelei i e o le a malaga mai ia tulaga e le gata i totogi, o tupe e tatau ona totogi i nei ma tulaga faapena, o latou NPF, ina ia manino lelei ia latou seleni o lo o maua. E i ai lava faafitauli e taunuu. Manatua foi e omai i nei, ia pe ua le lava galuega a le kamupani, ona taumafai lea e ave i nisi kamupani o lo o i ai o lo o i ai ni galuega e faatalitali ai ni galuega faapena. Ia o fesuiaiga na e mafai lava ona fesootai nei, a o le mea taua, ia omai o tatou tagata ua faamalamalamaina lelei tulaga ia, pei ona e faafesili mai ai Tavai. Malo, malo, faafetai tele. Ia, lelei, o le a ta faaiu e, ia, o le tatou galuega lava o le taulogologo aua e tupu le faatuatua i le taulogologo o le aoaoga lea o le Tusi Paia, ia ae logo le tuli o le tātā o le upu lea a le atunuu. Ia tatou oloa lea mai Samoa, a. Tau lelei lava Tavai i tulaga o le taua o le sao o si o tatou atunuu i Niu Sila nei, ia po o Ausetalia foi, i le silasila anei fua o faaeleeleaga i si a tatou nuu ma oloa o lo o auina mai i Samoa. Ia, o le tatou sao lava lea i le tamaoaiga o si o tatou atunuu, aemaise le aufaifaatoaga. Ia, e tatalo atu ai pea ma talosaga atu pea i le mamalu o le tatou atunuu, ia silasila ane i oloa o lo o auina mai, ma tatou talo ma tulaga o faaeleeleaga uma o meataulima ma tulaga faapena, ia ave i ai le tatou faamuamua, ia aua ia oloa o lo o aumai. Ia i ai foi taimi e o atu ai ua sioki le oloa, ia tatou onosai. Ia o lo o le faafitauli lava lea, so se oloa lava, so se atunuu foi, ia o le le lava o supply i isi taimi. Ia a o le faamoemoe lava ia ina ia ave pea le tatou faamuamua i oloa mai si o tatou atunuu. Tavai. Lau Afioga Mata, faafetai tele lava mo le taimi lenei foi taeao fou. Ia, o le a tatou toe feiloai foi i le vaiaso pe a aulia. Ia, manuia faiva o lenei aso Lulu. Ia, faafetai Tavai, manuia foi oulua faiva. Ia, aemaise foi le tapuaiga a si o tatou atunuu. Ia, manuia tele lenei aso. Faasoifua ia.